fólk frá löndum utan Schengen-svæðisins getur brátt framvísað COVID-vottorðum hér og sloppið við sóttkví. Forstjóri Icelandair segist hóflega bjartsýnn á sumarið. Sóttvarnarreglur innanlands breytast lítillega á fimmtudag. Vísindamenn telja nú líklegast að gjósi í Fagradalsfjalli ef gos hefst. Kvikugangurinn virðist hættur að stækka til suðurs. Svefnmælingar sýna að skjálftarnir geta rýrt svefn fólks þótt að vakna ekki við þá. Meira en helmingu Sýrlendinga yfir 12 milljónir hefur misst heimili sín í stríðinu sem nú hefur staðið í áratug. Tækni og öryggisbúnaður í húsi íslenskra fræða sem mun hýsa íslensku handritin á engan sinn líka hér á landi. Húsið er hannað til að þola gríðarstóra jarðskjálfta, mikinn vaskaða og jafnvel að flugvél fljúga á það. Skakkfiska sveiflukóngin Germund Valtýsson rak í rogastans í gær þegar ær sem tilstóð að rýja bar tveimur lömbum. Hann hefur ungan hrút á bænum grunaðan. Gott kvöld. Bólusetningar og mótefnavottorð frá löndum utan Schengen-svæðisins verða brátt tekin gild við komuna til landsins samkvæmt ákvörðun ríkisstjórnarinnar í morgun. Ráðamenn segir þetta stórt skref fyrir sumari og forstjóri Icelandair segist hóflega bjartsýn. Þetta breytir mjög miklu fyrir ferðaþjónustuna. Þetta eykur mjög tækifæri þeirra til að bara athafna sig og markaðsetja sig gagnvart ákveðnum hópum. En þetta eru líka bara svona eitthvað sanngirnismál gagnvart fólki sem eru að fara á milli landa, hvort sem að það eru útlendingar sem eru að koma hingað eða Íslendingar sem eru að fara á milli. Ef þú ert með vottorð sem sýnir að þú ert ýmist með mótefni eða komið með bóluefni, að þá eru að vera frjáls ferðina. Auðvitað Bretland og Bandaríkin okkar stærstu markaðir og það liggja tækifæri í þeim. Þau eru komin lengra í bólusetningum en Evrópa og ljósta að það sé mikilvægt að fá þau hérna inn fyrir atvinnulífið hér á landi. Það eykur mjög tækifæri þessa fyrirtækja til þess að sækja fram og sækja hérna viðskipti og umsvif og fólk. Erlendum ferðamönnum fækkaði rúm 75% á milli áranna 2020 og 2019. Í fyrra komu hingað 485.000 ferðamenn frá útlöndum en þeir voru rúmar 2 milljónir 2019 og enn fleiri árið þar á undan. Langflestir komu frá löndum utan Schengen. Hlutabréf í Icelandair tóku kipp upp á við eftir tíðindin í morgun og forstjórinn segir mikinn áhuga á ferðalögum hingað til lands. Þannig að við erum svona sæmilega bjassín og að það verði hérna eitthvað ferðamanna sumar og að við gangsetjum leiðakerfið núna í öðrum ársfjórðungi þessa árs en eins og við tryggum alltaf og óvissan er ennþá mjög mikil. Ég bara fagna þessu mjög og ég tel þetta breyta stöðunni töluvert. En þetta er mjög kveikt ástand en þessar fréttir í morgun eru mjög jákvæðar, það liggur ljóst fyrir. Kristoffer Ólafsson, hótelstjóra formaður félags fyrirtækja í hótel og gistiþjónustu. Fulltrúar ferðaþjónustunnar þeir hafa fagnað þessum tíðindum í dag en hver eru svona almennt ykkar viðbrögð? Jú, það er, við erum náttúrulega búin að vera með þetta ákall til stjórnvalda og sóttvarnar yfirvalda frá áramótum fyrirsjáanleika. Það má segja að þetta er svar við fyrirsjáanleikanum. Nú getum við farið að vinna að því að markaðsetta landið og við getum afhent á vörur sem við seljum. Það er ákallega mikilvægt. En hafið þið fundið fyrir miklum áhuga hjá fólki? Það er náttúrulega, árið hefur verið þannig. Við höfum bókað og afbókað og það hefur verið afbókað með 3 mánuða fyrirvara. Og þannig að það hefur alltaf verið nóg að gera, bóka og afbóka. En núna settum við náttúrulega allt bara frá hátí í dag, þá settum við allt í gang í okkar sölukanölum að reyna að selja. Hafið þið fengið viðbrögð strax kannski? Ekki, það er, við fáum viðbrögð næstu 2-3 dögum. Það er náttúrulega sendur út póstur og fréttabyrjó og símtól. Jú, það er síminn er búin að vera... Nú er ýmislegt í gangi sem að hugsanlega verður til landkynningar, það er sko hérna Húsavíkulagi tilnefnt til Óskarsverðlauna, hugsanlegt eldgos, hjálpar það? Já, sjálfsögðu, núna þarf Íslandsstofa og er þegar búin að taka við sér og ef við fáum nú huggulegt túrista eldgos á leiðinni til Keflavíkur, þá er þetta er hérna almættið með okkur eins og það var eftir hrun, þannig að menn þurfa á því að halda núna, sko. En hvernig er staðan í greininni? Eru margir sem eru bara á kantinum og þurfa allt fólkið sumum? Staðan er alveg herfileg. Það þarf ekki annað en að setja sig í spor, þau spor að vera án tekna í heilt ár.
og hálft ár framundan vorum við búin að reikna með. En vonandi, þetta hjálpar okkur, við förum að fá tekjur vonandi núna í fyrirpart sumar, annars vorum við bara bjartsýn á áætlunum var að fá eitthvað inn í ágúst. Kristofur, takk fyrir komuna til okkar í beina útsendingum. Hertar sóttvarnareglur taka gildi innanlands á fimmtudag og gilda fram yfir páska. Breytingarnar snúa allar að veisluhöldum og hegðun fólks þar sem að stærri hópar koma saman. Tillögur sóttvarnalæknis til heilbrigðisráðherra voru samþykktar í meginatriðum á fundi ríkisstjórnarinnar í morgun. Allar tengjast þær viðburðum þar sem fólk hittist og hvernig skipuleggjendum ber að tryggja sóttvarnir sem best. Ég held að fólk sé að hugsa svona um fermingalotuna sem framundan er, en þetta eru ekki breytingar sem að skipta neinu stóru þannig sé. Reglurnar gilda frá 18. mars og til 9. apríl í þrjár vikur. Allir gestir þurfa að skrá sig fyrir fram með nafni, kennitölu og símanúmeri og fá númeruð sæti. Þetta á við allar samkomur trúa og lífsskoðunarfélaga, lista, menningar og íþróttaviðburði, ráðstefnur, fyrirlestra og þarfram eftir götunum. Það verða engar veitingar í hléum og allir þurfa að halda kyrru fyrir í sætum sínum. Það er bannað að blanda sóttvarnarhólfum saman og hámark er áfram 50 í hverju hólfi. Ef hlaðborð eru í boði í veislum er gestum skylt að sótthreinsa sig áður en þeir fá sér á disk og sömuleiðis eftir á. Það þarf að nota grímu þegar ekki er setið við borð og halda 2 metra fjarlægð. Þarna vék ráðherra frá tillögum sóttvarnalæknis sem vildi banna hlaðborð alfarið og leyfa bara vínveitingar til sitjandi gesta. Framkvæmdastjóri Lyfjastofnunar Evrópu segir engar vísbendingar tengsl milli bóluefnis AstraZeneca og blóðtappa. Svíþjóð bættist í dag í hóp Evrópuríkja sem hafa í varúðarskyni hætt að nota bóluefnið. Stjórnvöld í Danmörku lýstu því yfir á fimmtudag að hættir þegar bólusetja með bóluefni AstraZeneca því tilkynnt hefði verið blóðtapa hjá fólki sem nýlega hafði verið bólusett. Sama dag gerðu Ísland og Noregur slíktið sama. Nú eru Evrópuríkin orðin yfir 10 þar sem bólusetningunni hefur verið hætt tímabundið. Þar á meðal eru Þýskaland og Frakkland. Í dag var gripið til sömu ráðstafana í Svíþjóð. Sérfræðingar hjá Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni og Lyfjastofnun Evrópu fara nú yfir málið og var fundað á báðum stöðum í dag. Niðurstöðu frá Lyfjastofnun Evrópu að vænta á fimmtudag. So I want to also stress that at present there is no indication that vaccination has caused these conditions. They have not come up in the clinical trials and they're not listed as known or expected side events with this vaccine. So while the investigation is ongoing, we are still firmly convinced that the benefits of the AstraZeneca vaccine in preventing COVID-19 with its associated risk of hospitalization and death outweigh the risk of these side effects. Yfir 17 milljónir hafa verið bólusettar með AstraZeneca í aðildarríkjum Evrópusambandsins og í Bretlandi. Komið hafa upp innan við 40 tilvik blóðtappa. So far it doesn't look like there are more cases than would be expected for the period in the general population. You know, because people get sick or people die all the time. Í Belgíu, Póllandi, Tékklandi, Úkraínu, Serbíu og Ástralíu hefur verið tilkynnt að bólusetningu með bóluefninu verði haldið áfram. Í 13:22 í gær var ranglega sagt að Lyfjastofnun Evrópu hefði tímabundið stöðvað bólusetningu með AstraZeneca. Það eru einstök ríki ekki í stofnunin sem hafa ákveðið að hætta bólusetningu í bili. Kvikugangurinn milli Keilis og Fagradalsfjalls virðist hættur að þrýsta sér í suðrátt. Vísindamenn telja nú líklegast að það gjósi norðaustast í Fagradalsfjalli, ekki í nátthaga. Vísindaráð almannavarna rýndi á fundi sínum í dag í nýjustu mælingar og gögnum umbrotin á Reykjaneska. Það var komið smá skjálftakviður í dag, en svo hefur verið rólegtin á milli. Nýjar gervitunglamyndir sem teknar voru í gærkvöldi sýna að kvika flæðir ennin í kvikugangin sem liggur milli Keilis í norðri og nátthaga í suðri. Þannig að hann er enn að vaxa. Svo höfum við séð það saman það sérst í gær að virknin fór að færast frá náttaga og norðar og er núna norðaustast í Fagradalsfjalli. Þýðir það að gosstaðurinn, líklegasti gosstaður, sé núna þarna nyrst í Fagradalsfjalli? Já, það er rauninni líklegast að ef að myndi draga til tíðinda núna að þá væri það svona fyrsti staður sem maður myndi skoða. Þessi hugsanlegi gosstaður 4-5 km norðaustur af svæðinu við Nátthaga, við miðjan kvikugangin.
Kristín segir að gjósi á þessum stað myndi hraunflæði ekki ógna Suðurstrandarvegi. Við erum komin inn í enn meiri óbyggðir þarna. Sá möguleikir fyrir hendi að kvikan hafi mætt fyrirstöðu í syðri endagangsins undir Nátthaga og leiti sér nú að auðveldari farvegi til yfirborðs norður eftir kvikuganginum. Þetta er í samræmi við þau dæmi sem þekktir úr gossögun á Reykjanesskaga sem sína sprungukerfi Skagans austan Reykjanes ná ekki fram í sjó. Vísindamenn telja líklegt að hluti kvikugangsins hafi storknað, það dregur þó ekki úr líkum á því að það gjósi á svæðinu. Allar sviðsmyndir eru enn mögulegar, meðal annars á möguleiki að skjálfti alltaf 6,5 stærð verði á svæðinu milli Kleifarvass og Bláfjalla eða skjálft upp á 6 verði við Faradalsfjall. Það er erfitt að lesa í hvað gerist næst. Kristín segir engin merki að kvika sé að færast nær yfirborði. Eru líkurnar á eldgosi meiri eða minni? Ætla að segja ekki bara svipa þar. Ég meni það er ekkit víst að verði eldgos. Og það tekur víst frekar, tekur ekki mjög langan tíma fyrir svona mjóan gang að storkna. Þannig að við skulum bara bíða enn og sjá hvað gerist. Jarðskjálftar geta raskað svefni fólks. Svo munar, jafnvel þótt það vakna ekki við þá. Þetta sýnar svefnmælingar. Skjálftarnir geta líka ýtt undir martraðir. Sofandi er ég lifandi jarðskjálftamælir. Svona komst Halla Helgadóttir sálfræðingur að orði á Facebook. Aðfaranótt síðasta miðvikudags prófaði hún svefnmælingatæki frá íslenska fyrirtækinu Nox Medical. Eftir nóttina skoðaði hún ritið og sá að klukkan 14 mínútur yfir 3 hafði púlsinn rokið upp. Orsakavaldurinn var jarðskjálfti 5,1 stærð en sjálf mundi hún ekkert eftir honum. Það sem við sjáum á þessari mynd og svo skemmtlegt er að við sjáum hvernig á heilaritinu hvernig hún er svofandi sem verður svona mjög skyndileg breyting í heilaritinu sem bendir til þess að hún sem að fyrir ástand sem heitir örvaka þar sem svona heilin svona tekur við sér í smá stund. Halla verður ekkert vöru við þetta en þetta svona, hefur áhrif á svefninu hennar. Og svo sér maður líka svona greinilega hvernig púlsinn rýkur upp. Fer úr 60 slögum upp í 80 slög á mínútu. Ef að fólk er að vakna þreyttara en það er vant, það getur vel verið að það sé út af jarðskjálftanum. Því að þetta getur truflað svefngæðin. Fólk hrekkur kannski ítrekað upp í svona 3 sekúndur í senn. Þetta er svo stuttar þessar örvokur að maður man ekki eftir í næsta dag eins og bara fólk sem er með kæfisvefn. Það er kannski vakna 50 sinnum á klukkutíma út á öndunarstoppi en það man ekki eftir í næsta morgun. Það telur sig hafa sofið heila nótt. Hún segir að fólk missi oft djúp svefn og draumsvefn sem er mest í gæðasvefnin og sofið því lausar en það ætti að gera. Skjálftarnir geta haft víðtækari áhrif, fólk sem er kvíðið eða órólegt vegna þeirra getur átt erfiðara með að festa svefn. Svo er það líka að fólk getur verið upplifað martraðir. Er það bara út af skjálftunum? Út af skjálftunum, já, að fólk sé að dreyma jarðskjálfta eða dreyma einhverja hamfarir vegna skjálftanna. Það er óljóst hversu stórir skjálftarnir þurfa að vera til að raska svefni fólks og almennt lítið til að rannsóknum á áhrifum jarðskjálfta á svefn. Erna nýtir því tækifæri nú til að afla gagna. Starfsfólk og nemar svefnseturs háskólans í Reykjavík hafa síðustu vikur borið snjallúr og hún hefur greint svipuð viðbrögð hjá þeim og sáust í riti höllu. Meira en helmingur sýrlensku þjóðarinnar hefur neyðst til þess að yfirgefa heimili sín frá því að stríðið hófst. Eftir áratuga átökum hafa margir sýrlendingar litla trú á framtíðinni. Fyrir 10 árum þegar stríðið hófst bjuggu 23 milljónir í Sýrlandi. Samkvæmt tölum flóttamannastofnunar Sameinuðu þjóðanna hafa að minnsta kosti 12,3 milljónir hrakist á flótta í átökunum. Af þeim eru 6,7 milljónir á vergangi innan Sýrlands og 5,6 milljónir hafa flúið til annarra ríkja. Langflest þeirra dvelja í nágrannaríkjum. Í Tyrklandi eru skráðar ríflega 3,6 milljónir sýrlendinga og 1 milljón í Líbanon sem er svipaður fjöldi og í allri Evrópu. Líbanon er lítið land, þar búa 6,8 milljónir. Efnahagur landsins er nánast algjörlega í rúst og 9 af hverjum 10 sýrlendingum þar lifa undir fátæktarmörkum. يعني هلا اللي مات مات واللي طاب طاب واللي عاش عاش واللي اولاد صار عنده اولاد ضعنا اخر شيء يعني الحكي ما عاد يفيد صار الشيء ينزل بجسمنا صار الشيء ينزل بجسمنا نتاثر المرض صار بجسمنا يعني اولاد كثير تاثروا كثير تعبت نفسيته فوا اف انكرا اوراði fyrir því að átökin stæðu enn 10 árum síðar
gríðarlegrar uppbyggingar er þörf, miljónir barna alast upp án menntunar og húsaskjóls og margir sýrlendingar eiga erfitt með að sjá fyrir sér bjartari framtíð. Stjórn Arion banka dró síðdegið tilbaka tillögu sína að hækka laun allra stjórnarmanna bankans. Hefði tillaga stjórnarinnar verið samþykkt hefði laun stjórnarmanna hækkað 210 til 220 þúsund krónur á mánuði. Lífeyrissjóðir sem eiga stóran hlut í bankanum mótmæltu hækkuninni. Í staðinn var lögð fram tillaga að erlendir stjórnarmenn í bankanum fengju 300 þúsund króna greiðslu fyrir hvern stjórnarfund sem þeir sætu í eigin persónum. Þá var tillaga breyttar starfsreglur tilnefninganefndar líka dregin til baka. Voru með þessu að koma til móts við gagnrýni stóra hluthafa? Já, ég myndi segja það. Það getur auðvitað gerist þannig að koma fram tillögur eins og í þessu tilfelli tilnefninganefndar og svo koma fram athugasemdir hjá hluthöfum og þá farið við auðvitað að reyna að leysa þau mál. Þannig að vilji hluthafa komið fram. Hvernig svarar ásökum til dæmis stjórnarformanns Gildis sem talar óhófi í rekstri bankans? Já, það rétt. Hann nefndi það svo að væri óhóf eftir fyrirspurn þinni, held ég. Ég tel ekki vera óhóf í þessu. Þetta fer auðvitað allt saman matsatriði eftir því hvernig einstaklingar eru valdir, hæfileika þeirra og annað þýðulegt og í mínum höfum verið ekki óhóf. Mikið leynd hvílur yfir sér hönnuður rými þar sem að handritin verða geymd í húsi íslenskra fræða sem nú er risið í Vesturborginni. Þeir sem koma nálægt framkvæmdunum þurfa að vera með hreint sakarvottorð og húsið þarf að standa aukt í ár til að ná réttu hita og rakastigi. Uppsteypu hús íslenskunar við Arngrímsgötu í Reykjavík lauk fyrir skömmu. Framkvæmdirnar hófust í ágúst 2019 eftir að grunnur hússins hafði staðið eins og opið sár á lóðinni í 6 ár. Nú eru framkvæmdirnar á undan áætlun. Ánægilegt að segja frá því að nú er bara húsið risið hreinlega. Það búið að steypa bygginguna upp og nú er hún bara að byrta svona formið í borgarlandslæni eins og við eftir að sjá hana. Og eins og þið heyri kannski að sjáu þá er hérna verið að vinna á fullu, það er verið að setja gluggana í húsi. Og nú verður hafist handa við framkvæmdir innan í húsinu, en hér verða meðal annars sérhönnuð rými fyrir varðveislu íslensku handritana. Og það sem ég stend núna verður hjarta hússins, bókasafn íslenskra fræða. Framkvæmdirnar eru talsvert flóknari en gengur og gerist. Húsið er meðal annars hannað til að þola jarðskjálfta yfir 15 að stærð, mikinn vaskaða og að flugvél gæti flogið beint á það. Þá á tækni og öryggisbúnaðar hússins er engan líka hér á landi og mikil leynd hvílir yfir geymslurýmum handritana. Og þetta er náttúrulega eitthvað sem er leyst með ríkislögreglustjóra og fleiri aðilum sem eru sérfræðir í þessu. Tækjabúnaður, tæknir í kringum þetta, tækjabúnaður þetta settu. Mikla kröfu til þess, samanskapi, hverjir koma að þeirri vinnu. Það er gerða ríka kröfu til bara hérna bæði hæfni en líka þá þess bara hverjir þetta eru og sem dæmi sakavottorð, ýmislegt annað. Búist er við að húsið verði tilbúið í ágúst 2022 en það verður þó ekki tekið formlega í notkun fyrir en ári síðar. Frá því að húsið verður afhend þá tekur ár að ná ásættanlega rakastigi og aðstæðu þannig að hægt sé að flytja handritin í húsið hreinlega. Þetta er eitthvað sem maður svona fyrst þegar maður heyrir eða maður hugsar í alvörunni getur að tekið svo langan tíma en þannig er það. Þannig að það er ýmsu huga. Sauðburður um miðjan mars. Bændum á Geirmundarstöðum í Skagafirði brá heldur betur í gær þegar ær sem átti að rýja tók upp á því að bera tveimur lömbum. Bóndin segir ómögulegt að vita hvað fór úrskeiðis en hefur einn grunaðan. Sko, 15. mars var ég flemt fyrir slegin í miðjum rúningi. Sauðburður leit dagsins ljós með smá snúningi. Lambakóngur og lambadrottning kíktu í heiminn og þá er spurningin hvern á ég að kæra. Það var í miðjum vorrúningi á Geirmundarstöðum í Sæmundarhlíð í gær sem ein ærin tók upp á því að bera tvílembingum. Nú við reyndi að mistum allt það sem við vorum með, hérna bara af undrun, yfir að sjá bara lamb vera að koma í heiminn. 15. mars, þetta er náttúrulega ekki sko. Sauðburður byrja hjá mér um mánaðamót apríl-maí.
Geirmundur, sem er þekktastur sem tónlistamaður, segir gott að geta gripið í sauðfjárbúskap þegar minna að gera í tónlistinni. Það fækkar spilunum í útvarpi, skilur við lögin, sko náttúrulega til þessum eldast á minkað að spila þau. Og maður til dæmis mjög lítið spila þau núna, í miður. En þá er gott að geta gripið í fjárbúskap? Já, ég hef alltaf verið með kindur, sko. Reyndar, ég hef ekki verið með svona margt, eins og núna. Hann segir erfitt að átta sig á því hvað fór úr skeiðis. Allt því hafi verið komið á hús í lok október. Hvað heldur að hafi gerst? Nú, það hefur bara verið bara fjör. Það hefur bara verið fjör hérna og hérna, já, nú jarmaði það. Og hérna, það hefur bara verið fjör og bara einhver náði eitthvað saman, ekkert innlegt. Ertu búinn að finna sökudólkinn? Nei, ég grunar það. Ég á hérna eitt hérna ungan sem hérna í rótlunum. Ég bara grunar hann, ég veit ekkert það. Þó lömbin séu orðin rúmlega sólarhringsgömul og enn eftir að finna á þau nöfn. Ég best nú bara núna í beinni að bara óska eftir nöfnum. Ha. Fólk getið haft samband og komið til þau? Já. Geirmundur óskar eftir tillögum á nöfn og við sveiflum okkur úr Skagafjörðunum og hingað suður því að í Kastljósi í kvöld að þá ræði Einar Þorsteinsson við Lilju Björk Einarsdóttur, bankastjóra Landsbankans, hvernig einstaklingum og fyrirtækjum hefur gengið að takast á við fjárhagslegar afleiðingar COVID-faraldursins, áhrif vaxta hækkana á óverðtryggð lán og þá ég ætla að ræða efnahags og horfurnar framundan. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur segir að áfram sé útlit fyrir suðlægar áttir súld eða rigningu vestan til en bjartviðri landið austanvert. Það bæti talsvert í vind á Snæfellsnesi og Tröllaskaga seint á morgun og gæti vindur orðið byljóttur þar fram á nótt. Hlýtt er á öllu landinu og líkur á talsverðri snjóbráð til fjalla. Ferðamenn gefi því snjóflóða spám sérstakan gaum, segir Elín Björk, sem flyttur viðurspá sína að loknum íþróttafréttum sem Haukur Harðarson annast í kvöld. Alfreð Gíslasyni, landsliðsþjálfara Þýskalands í handbolta, barst hótun í nafnlausu bréfi sem sent var á heimili hans. Málið hefur vakið mikla athygli í Þýskalandi og komið á borð lögreglu. Alfreð Finnbogason verður ekki með íslenska karlalandsliðinu í fótbolta í leikjum í undankeppni HM í lok mars. Hópur Íslands verður kynntur á morgun. Og Zlatan Ibrahimovic hefur gefið kost á sér í sænska fótboltalandsliði eftir 5 ára fjarveru. Landsliðsþjálfari Svía segir Zlatan þurfa að venjast breyttu umhverfi. Helstu fréttir kvöldsins. Fólk frá löndum undan Schengen-svæðisins getur brátt framvísa COVID-vottorðum hér og sloppið við sóttkví. Forstjóri Icelandair segist hóflega bjartsýnn á sumarið. Vísindamenn telja nú líklegast að það gjósi í Fagradalsfjalli ef gos hefst. Kvikugangurinn virðist hættur að stækka til suður. Meirinn helmingur Sýrlendinga yfir 12 milljónir hefur misst heimili sín í stríðinu sem nú hefur staðið í áratug. Hús íslenskrar fræða sem hýsa minn íslensku handritin er hannað til þess að þola gríðarstóra jarðskjálfta, vaskaða og jafnvel að flugvél fljúga á það. Þessum fréttatíma er það bil að ljúka þegar næstu klukkan 10 í kvöld í útvarp og sjónvarpi verði sæl.